5, 4, 3, 2, 1, go! Dnem. Lewy łuk. Już hamujesz. Lewy nawrót. Jedynka i gaz. Nie piłuj tak. Lewy 3 podwójny na shooter z asfaltu. Już tu wchodzisz. Lewy łuk. Prawy 4. Już gaz. Muszę podeprzeć się. Podeprzeć się i już gaz. Szeroko, lewy 2. I gaz. Tak jest, prawy 3. Bliżej prawej. I dnem, już gaz. Tak jest, szykana prawy, lewy. I na metę. Zapowiedź. A teraz jechali się o 5 szybciej. Co? Jechali się o 5 szybciej wcześniej. Tak, że